Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Seh kita ngorati bahan perpulungen jabu-jabu GBKP guna tanggal 15 seh 21 Maret 2026. Mari ras kita ertoto, toto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas penemani ras pengarak-arakndu, kerina kami lit i bas mejuah-juah. Kentisik orati kami katandu, Tuhan si masu-masu kami kerina. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi renungenta i bas bahan perpulungen jabu-jabu jenda, ibuat i bas kitab Kuan-kuanen 21 ayat si pelimaken. Bagenda kata Dibata. Rencana si megermet maba keuntungen, perbahanen si merudu-rudu mereken kerugin. Terpuji gelar Tuhan, sada ayat ngenca si man oratenta. Kekelengen ni Tuhan, adi sinen temanta erbahan rencana si megermet. Erbahan rencana si megermet. Tentu saja selaku manusia, baik secara pribadi, baik secara kelompok, ntah pe keluarga, ya, ntah individu, tentu saja kita la pulah i bas rencana nari, ya. I bas program nari, i bas ngaturken kai ateta si dahiken, gelah kerina banci ilakoken alu mehuli, dingen persiapenna pe banci iaturken ia seefisien, seefektif mungkin, ya bage. Terlebih rencana ntah pe program guna ndahiken dahin Tuhan. Tentu labo kita nggit mekarus, labo kita nggit gelah enggo saja, labo bagi kuan-kuan istilahna, bagi si nungkir embang nina. Tatap enggo dung bage, ya. Tapi isusun dingen ibahan kerina alu teratur. Ibahan kerina sesuai ras program-program ras bas pendalanenkenna, banci ras-ras kita ndalankenca alu mehuli. Banci ka sepengodak sepengole, ya. La serong waktuna, la metumbur, bage. Gelah kerina banci iaturken bagi sura-sura perdalinen pelayanen gereja Tuhan. Jadi tek kami maka bas sektor, i bas gereja, enda enggo iaturken uga rencana si megermet, si mehuli iaturken ku lebe wari enda, ya. Jadi kekelengen ni Tuhan, gelah reh tangkasna uga kin situhuna ngaturken rencana ntah pe erbahan rencana si megermet enda, mari kita erlajar i bas kitab Kuan-kuanen 21 ayat si pelimaken enda. Si pertama, perikop Kuan-kuanen enda emkapken berisi kerna tulisen-tulisen kerna kepentaren ntah pe kerna hikmat. Ya, bahasa Indonesiana hikmat nina. Si hampir rata-rata tulisen enda ikawitken ras Raja Salomo. Raja Salomo emkapken raja si peteluken bangsa Israel, emkapken anak Daud. Dingen tujunna itulisken pe kuan-kuanen enda guna mereken pengajaren nandangi manusia, gelah nggeluh alu pentar, dingen sikap perdalinen kegeluhenna nandangi teman manusia, terlebih nandangi Tuhan. Jadi enda iaturken, isuratken, ntah pe itulisken, gelah banci mehuli uga kita bersikap nandangi temanta manusia, terlebih uga kita bersikap nandangi Tuhan. Jadi konsep ketuhanan ras kemanusiaan i jenda tetap iaturken alu mehuli i bas perdalinen kegeluhen manusia, ya, bas kitab Kuan-kuanen enda. Si peduaken, adi siperdiateken kitab Kuan-kuanen enda, ya, mungkin rusur kam ngoge kitab Kuan-kuanen, atau pernah bahan-bahan si deban iogendu kitab Kuan-kuanen enda. Adi siperdiateken kitab Kuan-kuanen enda, biasana ibahanna perbandingen kegeluhen guna jadi dalan erlajar man si ngogesa. Dia membuat sebuah perbandingan supaya orang yang membaca surat Kuan-kuanen enda, Amsal enda, banci erlajar. Banci ietehna apai si man ikutenna, apai si lang. Yang mana harus jadi contoh, yang mana tidak. Si apai ia, si apai si la man ikutenken. Bage me kira-kira. Ya. Enda rusur ituriken gelah jadi perbandingen kegeluhen, guna jadi dalan erlajar. Guna banci erbanding-banding apai nge si man ikuten, apai si la man ikuten. Contoh, kalak mejingkat ras kalak malas, kalak pentar ras kalak bodoh, kalak si saber ras kalak si terburu-buru, tah pe kalak si merudu-rudu, ya. Janah salah sada si kataken kami bas perbandingen enda muncul i bas ogenta ndai, Kuan-kuanen 21 ayat 5, e me memperbandingken kerna karakter kegeluhen manusia. Jadi, dalam sura-sura Amsal bukan dia menyudutkan salah satu pihak, tapi dia mencoba untuk menggali dan memberikan pemikiran si apai nge si man dalanken. Gelarna pe kitab hikmat, gelarna pe kitab pengajaran. Ya, sudah pasti kita harus tahu yang mana harus dilakukan, yang mana tidak. Memang begitu. Si peteluken, kita masuk ku bas intina, ya. Nina ndai kitab Kuan-kuanen enda, rencana si megermet maba keuntungen. I bas bahasa Indonesiana nina, rancangan orang rajin mendatangkan kelimpahan. Adi sinen piga suku kata jenda, kata jenda, rencana, me bage, megermet ras keuntungen. Adi rencana enda berarti konsepna ada rancangan, ada memikirkan, ada merencanakan, ada mempertimbangkan. Adi megermet berarti tekun, konsisten, disiplin, ya. Hati-hati, ya, waspada, ya. Keuntungen berarti kelimpahan, stabil, cukup, ya, dan diberkati. Ya. Nah, kap me ena penjabarenna. Berarti kekelengen Tuhan, memang tangkas ikataken Kuan-kuanen enda, maka rencana si megermet maba keuntungen. Ertina, tidak ada yang instan. Tidak ada yang hanya mencintai hasil, tetapi harus melalui proses dan perencanaan. Jadi, jangan hanya melihat hasilnya saja. Sederhanana bagenda, nuan rimo ka baleng jumanta. Terkadang kita berpikir melihat pada saat dia panen saja, begitu. Sanga ia rani saja. Sikap kel ri buah rimona, enggo kap kari tertukursa pangan-pangan si ntabeh ateta. Enggo kap kari tertukursa sepeda motor si mejile ateta. Kita tidak melihat prosesna, kita tidak melihat perencanaanna, si ntabehna saja sinen. Jenda kataken kuan-kuanen, tidak ada yang instan. Tidak ada yang begitu jadi, tapi harus melalui proses dan perencanaan yang baik, gelahna i bas perencanaan si megermet enda maba keuntungen. Soal hasil belakang, tetapi paling tidak sudah ada kepuasan hati i bas perencanaan ras ndalankenca. Ya, jadi jangan hanya melihat, "Ih, enggo sikap ari," ateta, tapi berjuanglah i bas ndalanken sada hal, gelah pusuhta pe puas bage ndalankenca si isuraken kitab kuan-kuanen enda. Si peempatken enda pe inti ka, ya, sebab sada ayat ngenca ndai. Enda perbandingenna. Adi ndai, rencana si megermet maba keuntungen, adi si peempatken enda, perbahanen si merudu-rudu mereken kerugin. Perbahanen si merudu-rudu mereken kerugin. Bahasa Indonesiana, orang yang tergesa-gesa akan mengalami kekurangan. Enda kan tangkas kal perbedaanna. Kata merudu-rudu i jenda labo ertina sekedar cepat saja bage. Labo ertina tergesa-gesa dan terburu-buru saja, tapi dampak luasna, pengertian luasna i jenda merudu-rudu, bertindak tanpa berpikir. Ingin hasil yang cepat dan instan, tidak sabar. Muat keputusen alu la lit pertimbangen. Hasilna kekurangan, rugi, bage pe la mejile, terkhusus tidak puas hati. Jadi enda perbandingenna arah poin si peteluken ndai. Kalak si merudu-rudu berarti bertindak tanpa berpikir, ingin hasil cepat. Atau bahasa si deban si mungkin banci si hampir mirip pengertianna ya, mekarus, ya. Enggo gelah menggo bage saja. E pe lo dalih ya, bage pe lo dalih ya, nina. Enda tanpa perencanaan yang baik. Enda perbandingenna, kekelengen Tuhan. Si apai kita elah sama-sama belajar kita bas kitab Kuan-kuanen enda. Si pelimaken, dua hal enda iperbandingken kitab Kuan-kuanen enda, maka setiap manusia harus berjuang, harus bekerja keras, ora et labora i bas ndahiken dahin, bekerja dan berdoa, berdoa dan bekerja. Dahiken totondu, totoken dahinndu. Susun rencana, planning alu mehuli, gelah kerina si idalanken sue ras sura-sura, terkhusus sue ras sura-sura Tuhan. Jadi sinen kitab Kuan-kuanen enda salah sada si menarik. Suruhna ka kita erlajar arah perkis. Gelah sangana udan wari, gelah sangana terjadi badai kai pe, enggo tersedia pangan man bana. Hai pemalas, pergilah belajar kepada semut. Suruhna ka kita mperdiatekenca. Ya. Salah sada pengajaren i bas Kuan-kuanen enda ada rencana planning yang baik. Seandainya lit pe kari terjadi si la bagi ukur, banci plan tah pe rencana si deban, tah pe si antisipasi alu mehuli. Jadi kekelengen Tuhan, kai pengkenaina man banta? Si pertama, aturken rencana i bas kegeluhenta. Subuk pribadi, kelompok alu mehuli, ula terburu-buru, tergesa-gesa. Jadi kami secara pribadi si tetap kami berjuang untuk diubahken bas kegeluhen kami adalah menunda-nunda. Labo min melala saja, mon-mon secara pribadi kami bersaksi ya, mon-mon sekelai tik nari, sekelai tik nari, pagi pe banci. Piahna enggo menumpuk dahin ndai. Ya. Baik dahin kuliah, baik nuriken kata Dibata, baik lit si man ketiken tugas-tugas ras si debanna. Enggo menumpuk, lanai bo maksimal bage. Jadi enda si penting akap kami, maka siaturkenlah alu mehuli rencana enda. Kalau ula ertindih-tindih kerina, dungna lanai mejile hasilna. Si peduaken, susun program gerejanta, sektorta, lit almanak, lit agenda program kerja, rapen-rabel ya, rancangan belanja dan pendapatan si harus silakoken ku bas tahun-tahun si reh perdalinen pelayanan gerejanta. Termasuk tahun gerejanta temana lanai tiap tahun enggo ikonsep. Tapi enggo 5 tahun ku lebe pe enggo ipikirken. Bahkan roadmap GBKP sudah sampai ke tahun 2045. Enda enggo irencanaken alu mehuli, gelahna bas kerina perdalanen pelayanan gerejanta, banci melihat tantangan-tantangan dan peluang yang terjadi bas lapangan, terlebih bas konsep zaman si super canggih ras super cepat enda. Ya, jadi ula sepele kam. Sektor nge atendu, pribadi nge atendu, keluarga nge atendu. Tapi akap kami perlu kita belajar untuk memanajemen dari hal yang terkecil sekalipun. Diri kita, sektor, keluarga, terlebih gereja dan ranah yang lebih besar lagi. Si peteluken, bahanta enda dah kami kawitken ras GBP, ya, garis besar pelayanan gerejanta. Mungkin banci ka iperhatikenndu kari GBP-ndu. GBP me kapken garis besar pelayanan gerejanta. Sue ras bimbingan PJJ-nta oge kami, maka telu jenda poin penting GBP enda. GBP arah penelitian. I bas GBP ibahan program-program utama runggun. I bas GBP ibahan indikator pencapaian. Lit pitu jenda ibahanna indikator ntah pe si mencapai bas pelayanan spiritualitas 2026 enda khususna, lit ibadah rumah tangga, retreat spiritualitas, kelompok doa kecil, pelatihan kepemimpinan, liturgi tematik, PA dan PJJ berkualitas dan katekisasi. Enda si enggo ikonsep GBP gerejanta. Ada saja lit denga ka banci kari si tawarkenndu secara pribadi ras sektor pe guna program pelayanan lebih baik ka. Banci ka iaturken gua gelahna kerina banci alu mehuli. Jadi semangat pelayanan, semangat ngaturken program gereja ras pribadi ras si deban alu mehuli, gelah banci kerina kita sama-sama belajar erbahan rencana si megermet. Tuhan si masu-masu katana ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo rati kami guna bahan perpulungen jabu-jabu GBKP. Pasu-pasu kataNdu enda, gelah banci ipakeken kami tengah-tengah geluh kami. Terpuji Kam Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.